Kishiki tsenyeba küreba asang, hymn number 283. Chünye nengdang, Tsingrangba yu khüdu changdanung, azengtacho throcheh lile, hütsüeko ihsa apüm nengla ihnü. Ahi azengtacho lanü, wakha adikeh, lipo 35, arüh khüdu lanü müya. Genesis chapter 35, verses 1 through 4. Tsingrangba yu ihsa apüm nengla hita khire. Tsingrangba-nü Jakob te yocho, Bethel lang wüng ko hütsüla ling. Ko hütsüla nümong Esau tenü rangtside chüro shirüba Tsingrang khyang pholu khüdu külüp. Achotsü Jakob-nü abi kukhirü te ko arüh yola lirü atümung te yocho, nührünü yobaba yangpirü Tsingrangti tsü peng, nührü jangjang müsacheng ko jingkhi amüsa yong. Ihsa hilanü Bethel lang tsinung ko ih chongchade rükuba ko ih khüde terü licho apüm la ite zehba Tsingrang khyang pholu khüdu külüpnung. Achotsü arühnü Jakob khyang yangpirü Tsingrangti apüm ko arüh nangkula nangmüshi apüm jücho ko abinü hütsüri Shekem amünyi langsing yingte jurang pehcho. Anyüuba Bible nüchehcho akhi 12 arüh 11. Exodus chapter 12, verse 11. Nührünü hütsü tsü tsü tsung tunüo nührü shitse nengdang jingla jingkhüm ko khehla ja binung khütangnungbai. Hiba hi ih Abüdongba hechinung phongkhu thsadi lile. Abüdongba Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yu khüdu nyichonung shulüm, limih shutsanü tusü nguchinung nyichehnung mükohchonü, thongying ayati along müzi tusü müliba, Abüdongba yu khüdu ihnü chomüchinung e, ako nühnü nyichonung e. Hütsüeko ichükala along müzi tusü mülinung, Abüdongba chahnü langnüba chingcho, ihsa yola khütoi-nü ih nengdang dangkhidangnang jüngero. Khütoi-nü nüte aro pümba nengdang dangkhidangnang jüro, nü ko müyore, tange yakonü dangkhidangnangnü hiba yu changdanung. Longpi lirütinü yaba dangkhidangnangnung kihchire. Amen. Tsingrangba-nü nohlüm kherü apüm alaa müwajüng. Jisu Khrista suroba khanglang hütsü romangnü aichirü tongrü chotsü Abüdongba Tsingrangba-nü melang khunü chotacho ako Josef ko Mary nyinü atsurü Jisu Khrista nüpa Ijip lang tsicho, rang tsicho. Yangthsaba khütang azichoroko, Jihudarü jümü yukheh la yocho yu lede ihsanü yuchi lile. Khode Josef ko Mary tsuzarü Jisu nüpa Ijip lang tsicho, tse, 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 khütang kyako palümko. Romrünü adela tsicho yua yuchi yangchinung müthehchade. Yangthsabanü khüta khüta nge yangchicheng ako yuzeng chachade. Sabaiti ako yangthsaba monoti arüh tsibalang iwüde arüh asang longko khüdula züdu hütsüla rangchoe ko Jihudarü jümü yukheh la yo lile. Tange sabaitinü yangchirode longko la arüh asang züdu ying spider, sharila ako tsiba spider nü arüh züdu pümba longkhi tsü riti pehjücho. Tsingrangbarü thsayahiyanü ako arühnü thingrode sharila nü riti barü tsü, o hila la sümüle ako thingba tsichoe ako yukheh tsünü khütang tsitsa yo lile. Akhudiba arüh khümchochoba. Anyüuba khümchoba tsü arüh asang tsiyade afürü mülung, fükhorü amüpsehrü mülung shirücho. Arühnü biba koro mahkhanglang müpsehrü mülung thsacho tsü müpsehnung sü hütsüla aling licho ta khode hiri fükhorü mülungnü Josef ko Mary ko tsuzarü arüh mükangdi thingcho. Hiri fükhorü mülungnü akhunga Jisu romi ngude khüdu binü romi atsingse la suro yinge arühnü mümüdhe tange romi atsingse la ange müyangnung ke Jisu romi tsü thsayahiya la ngucho tsü a hila müsü müthaba baiba fükhorü mülungnü sü arüh asang chah kheh müthaba pehjüba tsicho Jihudarü yukheh la, jümü yukheh la tsitsa thrah lichoba bekhyah apüm la ihsanü yuchi lile. Arüh asang Bethlehem pehjüba yangpirü limih, foreign limih la Ijip lang züdu hütsüla Pharaoh müsüdashi tsiyo pümchoba ihsanü müdhe lile. Ako hiba yukheh adikehba tsü, dikehnung liba tsü, adikehlangnü Israelrüti Abüdongba Tsingrangba-nü tsikehsohnung Ijip limih lang müsohcho yukheh hütsü du ih Jisu Khrista-nü tsehcho ako hütsüla akhümcho ngucho ihsanü müdhe lile. Khode Abüdongba Jisu Khrista zichehcho, khode nü ko iroh-i alimih la tsingyunung dikehcho, abinü amüi tsurü khütang müicho. Au Tsingrangnü alimih apüm müichonü, apu amüi tsurü khüdu limih yang müdhechaba tsuzarü Jisu-nü abi shangrü müyangrü kang müichoba ihsanü Bible la khütang tsitsa ngure. Khode Abüdongba Jisu Khrista-nü nyüh khüdu thingyo müi müsunungnang, khode Tsingrangba-nü nyüh khüdu müi müsunungnang, nü chanung tsü alang mühle. Ihnü nü müiba tsüla ih sükhang la hütsü achangka. Nünü ih müiba tsüla ihsa za khang la ko nü sobe khang lang hütsü achangka. Ta Jisu Khrista sünü alimih müicho. Abüdongba Tsingrangba sünü amüi tsurü müicho. Abinü amünyirü khüdu müinü tsichehba tsüla achangchi Abüdongba-nü thingyo yopare ko Bible la khütang tsitsa yo lile. Abinü throchehba, Abüdongba Tsingrangba-nü throchehba tsuzarü khüdu thsachonü, aichirü hitoi linge, tsima tsima lanü Abüdongba Tsingrangba tsurü alimih yang müdhechaba, bekhyah khikya kang asangba achangsho dashi nyitsarü yola liba, amüi tsurüti amünyirünü müpsehcho ko au yanglang khüdu pehcho. Au yola künyangnü ade ihsa karonung, ihsa ronung nü amüra yingyale ko amünü amüsa yoe khang asanguba Tsingrang ko yonung kohle hiba amünü amüsanü ihsa nyaye ihsa khümcho royale. Hi Christmas yukheh adikeh ko dikeh royachoba ihsanü lede müdhele. Au Tsingrang yola Jisu Khrista künyangnü pümyaba nyümong khüdu ihsanü nung limih yang chüronung. Ihsanü nung rode amüi tsurü khüdu akhümcho nguba. Abinü müiba mümemilang züdusohnung tsüla müko thingchonü, nüte ko ite nyümong mükhu amüsaba langla tsehnung hiba Tsingrangnü ihsa tsiyale. Jisu Khrista thali ronung amüi tsurüti ako yutsirü zati rungnüm yingnü ko chünye hiba yunü ihsa te changdanyüre. Ihsa amünyi la alongdi müli amünyi yurü thsa liba tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü se mükhenyü. Amüi tsurü khüdu amünyi yurü thsa changka chatsiyaba tsü Tsingrangba-nü müko thing, nü chatsiba, nünü yuje mücho, nünü arahkhehcho, nünü yangpirü Tsingrang müpo, yuje la müliba tsü Abüdongba Tsingrangba sünü alimih müicho abinü müko thingrü chonü. Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrüti ayurü surola Ijiprü lila liba tsü müko thingrü chonü. Hahai, Mosa, nü rong, ako itsurüti hirinü chengnü ko yochoba ihsanü ade Bible la yuchiko. Hütsü romang Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa shomülang achangkauba atsa ako amütsa changchehba romang. Hütsüeko shomülang Israelrüti kukhidi apüm la lapha mükehba sanza kang khüdu za khüdu khüdu müpseng. Ako hütsülanü ashe khechehba nührü tati apüm la müyo yobang. Ako shutsa tsatsanü takungba rupa tenging ta shomülangnü tsukhang tunüo atunyang müto nührü shitselang shemüsu. Ihnü yoba jüba limih yang nührü wünungba ko tsatsa nguchinü. Adilang kangsinü yingyale ko nü kangsi la müta yonungba. Ahiba akang apüm pehjüba Abüdongba Jisu Khrista jingte nü koro katangba. Lüpcho shitselang wünung bekhyah nyümong khüdu anyü liba ihsa kangsinü yingyale. Shomülangnü tsukhang, ako sürü tati la ashü mükehro shomülang yürüp tülong la ihnü, iri würü müthehchanung nohshing biba, hütsünü au khuba, au khuta, ako aronung yangthsaba, pümji mülinung liba, Hiri apüm, ashümükehrü sanza shü, ni müyoparü, müno müyoparü kukhila zaronung, ihnü changjanung. Kanglungrü minü akho mütarü apüm kyasenung, sürünü yocho münyirünang, hütsüko shomülangnü nührünü sanza müpseh, hiri tsü nguchibeng ko Mosa khyang yuzeng jücho. Israelrüti sürünü, Abüdongba Tsingrang yochongi, sanza shü müyo yobacho, yarüp talongla, arüh kukhila asüba mülicho. Israelrüti nge sürünü yocho münyi, sanza shü mümüya mümüpsehcho, arüh kulala zarocho, ko au khuba au khutba tsü müpsehcho, kyasehcho, ko mütraba arangcheh licho Bible la ihsanü khütang tsitsa ngu lile. Amüi san atsati. Ihsa shitselang adesü kang khüdu zikapü thalinü kangsila müta yonung la nü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista jingte bekhulang wünungba mükapnü he. Nü jingkhi ahiba tu liro. Jingkhi ahi apa mülibeng. Ta aunü akulirü tsi yocho. Zading, fakham atsauba tsü hiro khümso. Amüyung zala imüshi yojang ko ajingla jingkhüm khümjang ako. Luk 15 arüh 22 la, khode achapeba tsurü thali rocho, apu jingkhi apüm mülijücho, asi kang külüpjücho, tunüo adela abi nengdang akang asi külüpchiba, nü thingke asi, lümchung asi, ako anguchi asi la müta yonungba dikehchoe. Ninglangrü fakham müliba tunü hiba kangsila zaro sohnyüreko. Ninglangrü jingkhi khyaba tunü Abüdongba Tsingrangba jingte anyingchoba lilang tsü nü shemüsu sohnyüreko. Abüdongba Tsingrangba rü fakham nü khyang mülijünyüre. Zanü imüshi sejang ako yo lile, hiba imüshi ring hi müsü müsejüdare. Aninü, ani te khyang, chünye dinü dikeh, itse müse nyümong, engagement nyümong. Hi imüyang te ako hi ini te thsanungba, ihnü mükuyere, ako athebanü khingku te khyang imüshi sejüre. Hiba imüshi sejüba, atüzü, adela ini te, ako thocherübai, imüyang te ko thocherübai. Abüdongba Jisu Khrista threzabanü, nü chünye, jingkhi asi, hiba imüshi nü khyang sejünyüre, hütsüba tunü nü kangsila, akang asila, müta yonung, rungnüm yasohnyüre. Abüdongba Tsingrangba yunü ihsa pümde yore. Yuse atsa hi müchinungba. Akhudicho tase müze apüm ila pehjükhoko. Ila imünyidi apüm chünye achangka thsakhoko. Thingnü. Adele iko tesü ahiba langla. Müshe mülanungko. Jünirü khüdunü. Ihrü kukhirü te. Zita zangta chodade, ihrü kukhirünü, ai, nü kutsap lisohnyürünung. Tsuba yongba lanü rüsengnü. Ihsa aro künyangda liwünungba mado. Tsuba yongba lanü rüseng ko yode, apunü hita lalingchoele. Thingyanü, memsap. I kang hi hi thsako hi achangka thsanung i ayongba la yongkhala. Kang sitinü la i jingkhi asi, hiri apüm i rüse ko tsenung, nüsü thingyanü, ako abükyü te yochoeba, abükyünü ite chomüchicho, ade ihnü lümcherore. Anyingchoba, nü thingke asi, nguchi amütsa, mürüseba, ako lüpcho imoko, ahi jingkhi, imoba mümemilang nü wünung lichoba lanü za jingkhi asi mülijünyüre Abüdongba Jisu Khrista jingte hiba achabeba tsurü jingkhüm mülijang ahiba jingkhüm tsü pehjang asiba jingkhüm jingthri müliba i nengdang tsatsa yuzi tsa tsenung shulüm ako Abüdongba Jisu Khrista-nü nü jingkhi mülijünyechoba Tsingrangba yunü tsitsa yo lile. Kang si amünyi tsele. Kang 2026. Müshiro thingchoba, hütsüla müta yonungba, hi asusu hita liba müta yochola, Abüdongba mükünyangnung, nyitsarü sü mükünyangnung, ako ijeba nyidu ko shanung. Hütsüko ije jingkhi mülinung. lipo 35 la, khüi ihsanü ade khiko. Hiba Jakob ashiba hi, Abüdongba Tsingrangba-nü throchehba, abi yocho münyi, abi tase müzeh, abi khüdubinü, arüh jünirü apüm, rü mütsa, turü rü mütsa, rangkhutsiba, akürü mütsa, rangkhutsiba, ta abinü Abüdongba Tsingrangba müicho tsü. Abüdongba Tsingrangba-nü, abi phamüling liba tsü, thingchehcho, Jakob, Shekem la, kang hütsütoi, atsula tuatinü, Shekemrünü, thsanyang jücho, kingnü, rape thsacho, phamüling tsü tirü rüba. Hütsüngang, atsurütinü, Shekemrüti, apüm müpseh müsucho, Shekemrünü arüh ichinung kangpehcho, Shekem la kang hütsütoi, phamüling rü, parü yola, linungba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü, mükhyüchochehcho, mükhyünyecho, abinü throchehba nyitsarü, hita mülisohnung epü, Abüdongba Tsingrangba-nü yocho yu, adi ihsanü, Bible la khütang tsitsa, yuchiko. Lipo 12 la, ihsanü khode thingrünang, Abram, abi Ur yanglanü, shemüsu roba khanglang, akhudi station, akhudi abi mütongba, abi kyashangba tsü, hiba Shekem thsacho. Hiba Shekem la, abi mütong kyashang yade, Abüdongba Tsingrangba-nü, abi te choda müsu, ihnü nü trah, nü hung ko nü chah nü trahchoba khyang. Ningching hiroh-i, lipiroh-i, ihnü trahchosohnung ko amüwa, chokehjüchoba, hiba Shekem la, tikehchoba ihsanü müdhe lile. Joshua, mükyüba müyala, khode ihsanü khithing mürünang. Abüdongba Tsingrangba, monoti langnürü Joshua-nü, hiba Shekem la, Israelrüti apüm tsipülongba khanglang. Hai, Israelrüti. Nührünü Mesopotamia la liba, tsingrangti müpü khanglang ade nührünü hütsü müpü dikehng. Nührünü I Tsingrang müpü khanglang ade nührünü atsa amütsa throchehng. Tunüo hiba nyümong hi atsa ko amütsa throchehba nyümong ta ila. I ko ihrü kukhila, Abüdongba Tsingrangba tu müpünung epü, anyingchoba, amüla, nyingcho Israelrüti bete, yucham atsa khyaba, mütüm tsü hiba Shekem, hila Abüdongba Tsingrangba-nü nyitsarü adrong te choda rochoe. Hütsüeko hila Jakob sü, hiba Shekem la, arüba la, phamüling la licho, Abüdongba-nü müko thingcho. Abüdongba-nü nü amünyi la liba tsü müko thingre ko, Isaiah 53 arüh 6 la atsiba la khicho kyo. Ihsa apüm achapeba san kyo licho. Ihsa apüm palu tsingecholang tsiko. Shemüsung, thali, Abüdongba jingte kangsila müta yoba. Abüdongba nengla, lümchung asila ihsa tsehnung shemüsung he, ako Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa, achapeba san kyo thachi rümchi rachiba, Abüdongba-nü mükhenyere ko. Palu lang nü chobeba, palu tsingecholang, tu tsiba, yujeba lang nü chobeba, palu tsingecholang tsiba, akangti te, rong he, kangsinü nü yingyale ko, müza müki, jingkhi thsacheng ko Tsingrangba yunü yore. Johan müyala, Jisu Khrista Jakob kih khate, kyase, kyashang yade. Samaria la doro konü, akangcheh, atsi atsa nguba tsü hiba Shekem mütüm la lile. Hiba Shekem hi, Abüdongba Tsingrangba-nü chodaba mütüm, akangcheh nguba mütüm. Hütsüeko Shekem lanü Bethel chinungba tsü mile 30, ako yukheh la yo lile. Hiba mile 30 tsehnung nengdang Shekem la liyade, Abüdongba Tsingrangba-nü Jakob te, ihnü nü mong tenü nü tsichirachide, romang khüdu nü yüpba, mütüm nünü lümcheng, nünü hütsüla long khüdu khyampa, hite Bethel ko tsinung ihnü mümüdheko, hila Tsingrangba lile, tunüo, ninglang river, ninglangnü, jüroli, khüduli, jüroli, khüduliba, nünü, ningtadi khangthuba nguba, Bethel langnü shemüsung, Shekem la, hitoi nyali, amünyi limih la, amünyi yurü tsü tali, nü, Bethel lang shemüsu wang, nü, Jakob, Haran la, nü kayola kang 20 liko, adesü hiba Shekem la kang thüre dashi, ayurü suro la liba tsü, ihnü mükhenyah, hütsüeko shemüsung, Abüdongba Tsingrangba jingte. Kang sangreu la, Tsingrangba-nü Jakob thingchachacho Bethel lang wüng adela. Hütsüba Bethel, Abüdongba shirüba müdüm la, wüko Abüdongba Tsingrangba te künyang anyingchoba hütsüla I khyang amüsa ku shükuh thsajang ta mübü mübüng ko yocho Bible la ihsanü khiko. Abraham yocho roh-i akhudiba Ur lanü roba kyashangba tsü Shekem, ako anyüuba station abi kyashangba tsü Bethel, Abraham. Hütsüeko abi jümürü, Jakob jümürü amü Abraham-nü Shekem la kyashangcho Bethel lang wücho kyo, Jakob tsüsü Shekem la roko, ako adela amüsaba müdüm Bethel lang wü Abraham jingtse la tse wüchoba ihsanü khütang tsitsa ngure. Amüi sanü zadi, sürü nührü turünü nguchi atsa nguchi, nührü turünü thsacho, nguchi atsa la nünü chehcho, ako langrü ihsa dikehrütinü, Abüdongba Tsingrangba langla, khütanü chehcho, arüh tünücha, arüh jingshila, künyangnü Jakob roh-i, ih mütseba, ih mükyashangba müdümtila, kyange, khenge, phamülinge, ihrü turünü mii hitanü chirochonung, ihrü turünü mii hita dikehrochonung, ihrü turü mii hita ningchütsuchonung, ihrü langnürüti hita thsachonungba rangchonü, Shekem la khode, rangcho nünü dikehnü nguchi ako nguro nü Bethel lang shemüsung, hiba Bethel hinü nü yingyale. Shekem hi nü liba müdüm, nü nengdang lede nengdang mah, nü khüdubi hila zachehsoh, hiba limih la nü tachehsohnung nengdang, nü lisohrüba mah hiba Shekem, phamülingnü jingliba Bethel lang wüng, kangsi la mütayong, ako akang asi, amnü asi la, nü tase müde apüm pehjüba, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la wüngnü ta Jakob. Amünyi tsü nübi akang la ako kukhi lanü dikehreko. Amülung lanü pathsa amünyi müroreko Jakob. Ihnü thing müthehchade, nü kukhi la arüba lile. Nü kukhi la phamüling sünü mümüdheba. Ih müshidi apüm khüpülung hiri amünyiti. Nünü mümüdheta nü nitpü Rachel-nü. Au Laban, Tsingrang mii fo hiro lile. Ako hütsü nü jingte misha mükhüpülung tashi. Bethel amüsa müdüm. Kang 2026, amüsaba kang nünü yingyaba, hütsüba kang la mütayonung shulüm, nü mümüsachehba asusu hita du li mütayochola amüwa müngunung. Akhudi nü akang, nührü kukhi müsacheng, nührünü rang yobaba Tsingrangti, nührünü rang yobaba amünyiti, apüm khüpülung, nyingchong, hütsüba dunü, Abüdongba Tsingrangba-nü mülaliba Bethel lang wüng, ako hütsüla ih müpang. Libo sangreba khüdula Rachel-nü au Laban Tsingrang, amüwakehba Tsingrang fo licho. Ako hütsüba tsü Tsingrangba-nü mükhenyecho. Nü müire, tange nünü shitaba amünyi tsü thanyirüba, hütsüba amünyi nü tenü tsisohnyürüba, hütsüba arüba tsü hita du liba, nü kukhi la münyingcho, nü akang la münyingchoba, kangsi la mütayo khanglang amümüwaiko, Abüdongba Tsingrangba yochonging, ako yujeba nünü Bethel la Tsingrangrü ku, Bethel la Abüdongbarü yanglih, tsü nünü ngunung kangsinü nü yingyale. Khode, Jakob-nü, arüh kukhi la, atrodarüti, ako tsuzarü, ako anitpürü apüm te yocho, arüh licho kangcho, amünyi nguchi apüm khüpülung jücho, hütsüri apüm khüpülung, langsing pohki, ayunglang, alih jupü, hütsüla juti hüpti pehcho. Asürü alih la juti pehba, thali ihsa turü, amüiba tsuzarü thsange, thali jucheh la mükhyarü mah to. Amünyi juti pehba tsü khodesü vechi müwünung. Nünü tu münyi nyingchoko, nünü tu te za ti pehko, adela hita dungre, hita dung juti pehng, thalinü dakhi müla, tunüo kangsinü nü yingyale, ako hütsü amüwanung kangsi. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akongu yocho nyirü nengdang Bethel nü nü yingyale. Amüwanung nü nü yingyale. Ninglang yanglih nü nü yingyale. Kutsap nü nü yingyale. Atsa kyangba nü nü yingyale. Hiri apüm yusi atsa la sekang akünyang la müta yonung nü jingkhi ahiba thsadopeng. Nünü rang nguchiba, thsameba, lümyaba apüm müsacheng ako Bethel lang shemüsunung. Ahiba amüko ngubati, ako tase müzeti, phamülingti khüdui liro, kutsap akhi kya liro mah-o, hiri apüm kang hi khüta khutsiro, hütsüta chünye, thangyangba anyüuba, müpünya hilanü ihsanü khutsisohnung, tunüo Ibri 12 arüh khüdula hita yo lile. Hütsüeko ihsa mütsa kangsohba, lüpchoko ihsa chah khakha müre, müpehjüba, ya hila lede nünü thsachoba, tu müthsa, hila lede singma yongchoro i, anyangnya müto suro yongba, tu afü müthsanyangrü norü. Ya hila ihnü lede choba hi tu mah norü hi tsü. Ya hila lede ihnü hita tu thsarünung i nengdang tu mah norü ko khakha müre liba. Hiba amünyi lanü zanung ko ihsanü abi bekhu liba shangmülita tsü athongcheh amülanü shangnung. Ako Ibri 12 la khütang tsitsa yo lile. Amüi sanü tsüde. Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngunung la mütsa kyo. Amnü amüsa lümchola ihsa tsehnung. Hiroh-i arüba la li ihsa kang asila müta yonung Abüdongba-nü mükhenyere. Shekem la chongcha se phamüling se liba tsü Abüdongba Tsingrangba-nü mükhenyere. Ijip la chongcha liba tsü Abüdongba-nü mükhenyere. Shemüsung nührü atunyang müto shitse lang wünungba lile. Shemüsung. Adela khütangnü, nü shiba thsachengnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngu nohlüm mütsa kyo. Künyangnü hiba shitse lang dikehnung, amüi sanü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista yola, kangsila, akünyang la, amüwanung la, nohlüm mütsa kyanung, ihsanü amünung, ihsa müchangnü amünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa yingyarü thsachonü hiba amüwanung la künyangnü nohlüm mütsa kyo. Jisu Khrista jingte akünyang la ihsa wünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü yingyale akang asila shirütanungba. Jisu Khrista te nü phamüling apüm yo, ahiba jingkhi apüm mülipü, Bethel lang nü wünung Abüdongba rü athongcheh. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsire. Hiba Bethel la amüwanung lile. Hiba Bethel la akyashang lile. Hiba Bethel la ninglangrü akünyang yangtsa atbachi lile. Rong amüi sanü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apüm künyangnü rungnümnung müshonung. Tu khutsiko hütsünü chopehnung. Khrista jingte yuje la ako ngu nohlüm mütsa khyarü yola khüdu khüdu thsanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa akang müire. Abüdongba-nü nü thingyo beko. Yuje la ako ngu nohlüm mütsa kyo tsehsohnyüre. Chakangkang amüko ngu ro likhang la nü Jisu Khrista yang rong ako Bethel lang thaling he. Bethel lang thaling. Kang sangri tashi Bethel pehjüba thachirüm chira chirümao. Jakob Bethel pehjüba kang sangreula thalinü Bethel yang müchoeko. Hütsüla du Abüdongba-nü abi müwajüchoeko. Amüi sanü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la anyingchoba atsa li. Abüdongba jingte ako ngu tsehnung Bethel nü nü yingyale. Hiba Bethel lang rorüti amüwanung. Lede nengdang amüwanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü thronung. Abüdongba Jisu Khrista rü achomang khümki pohki. Müpünyü, thanyangba anyüuba ade hila zikare. Hila zika dangkhidangnang, sekang akhudiba müpünyü la mümüta yoide. Nü jingkhi ahiba tsü mülipeng. Dangkhidangnangnü Abüdongba jingte yuje la ako ngu nohlüm mütsa kyo. Khrista rü khümki pohki künyang wünung. O amüi sanü tsüti, khakhu jüchang, Abüdongba te yong, Nü phamüling, Abüdongba-nü khyamüi pehjünung. Nü Shekem la, anyüh li phamüling longri mülisohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu tsehnung. Rong he, Bethel-nü nü yingyale. Kangsinü nü yingyale. Kutsap asinü nü yingyale. Abüdongba Jisu Khrista jingte akoh ngu nohlüm mütsa kyo wünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte kohcheh wünung. Abüdongba-nü tro rükungba ihsa müchangnü.